tukumvetsani bwino kapena sana kumvetsani bwino andimvesa bwino akumvetsani bwino kwambiri ndi zafereleza otsika mtengo MCP sidalonjeze ndine kuti chonchi MCP sinalonjezepo Feteleza wa 4,950 waja. MCP never promised that. Koma Tonsi Alliance led by MCP 2019 tabwerezani pamenepo ndifuna kuti tikumvetseni bwino mwaticha 2019 mu manifesto ya Malawi Party munalibe za Feteleza ochipa, koma mu manifesto ya UTM zinalimo. Nditamva ineyo monga munthu amene ndapakapo pesa Feteleza, ndapita kwa Azerbaijan ku factory ya Feteleza, Kazakhstan, Iran, blending facility ku Dubai, China, ndayenderako makampani opanga Feteleza. Palibe kumene ungapeze Feteleza mtengo umene uja. Ndadabwa kwambiri. Koma ine nangoti ayi kuna nzathu ndo tangamuka ali njira zawo. Nditi tapangano alliance tinafunsana kuti ayi izizi muzaona sokolo munomo muzazindikira bwino pasogolo tikadusa tisakuza nzochita. Ndiyeno talowa mboma anafunzira nzathu kuti nkhani imeneyi tipanga bwanja kuti ayi zinali ndale zimene zakopa anthu kumene kuja. Kukopa zinalija kukopa ndali ndale kukopa anthu. Oyankhula zimene zunda zinachema ina yayi komano anathu ndikufunsa funso limene chifukwa ine ndinayankhula ndi a president chakwera asanakhale president anachitaso comment pa nkhani ya Feteleza otsika. Correct. So mubwera lero kunena kuti sanala chakwera ndikunena kuti titi apanga manifesto awiri kusakaniza kuti awa ndi atipanga limodzi. Tinapanga work on trust kuti anzathuwa akukamba chilungamo ndipo nzotheka. Ndiye based on that achakwera anachita nacho chipani chakuti ayi tenende limodzi. That is why panopa muone Malawi Party ikupita masango yokha kukana zitizo zimenezo. Ngati tipange alliance, which is very important, very important, tipange alliance tuonikane bwino manifesto tisagwirisaneso ngati zimenezo mafuwa la moto kuti iyayi ngati muli zoti alonjeza tikuzikayikira panopo ndaphunzira tichikane tipompa popeza mkuzo cha mwana zimapoto. MCP sidakane bwanje kuti izi sitingakwanitse izi. Ine ndilangipita wanda wacha kwasedi ndikuyankhula panopa zimene zinachitika time ineyoyo, and this is the truth. Nkhani ya 1 million jobs koma ndimafuna iyi timvetsetse bwino. MCP ngati munena kuti zidali za UTM sidanena kuti izi mudzatiyambanitsa ndi wanthu tisanene bwanji. Ndinanena kuti pa nthawi imeneyo tinafunsana mafunso ndi anzathu nena kuti ayi mtima mmalo izi nzotheka. Ndiye pachikhulupiriro kuti anzathuwa sakayikire. Those are learning curves taphunzirapo timachitsogolo. That's why we are coming out in the open saying this. Inuyo munalipo nthawi imene mukakambirana zimene 100% singakambe zokumva yayi ndikukamba zoti mazona ndekha ndithu. Funso la 1 million jobs. Awatu ndabuza 100 million jobs. 1 million 1 million jobs. Ngani ya 1 million jobs. Imeneso na UTM semene. Malawi Congress Party sinakambe boza 1 million jobs. That's a fact. Koma Tonsi Alliance through manifesto odita kuno ndimati mndavwa nyemba ndi ntezo pika limozi tangotenga zawo kuniza ukutieni tipitike chisogolo chimozi nkhani imeneyi. I remember ineyo Akeni Kanodo Banda atapita kwa anzathu kuti ndine Minister of Labor, my job is to make sure kuti anthu apeze ntchito apa ndi apa tipange bwanji. Ananduza na Kanodo Banda mtoka ufunsa ineyo kuti napita atu ineko nangoti ayi nkhamba kama anayi kampeni ndale ndi achakwera aukana ndale zimenezo. That is why anituma kunoko akuti usakawauze anthu china chilichonse kafunse zimene akufuna ngati pali zile zimene akufuna zimanifesto yathu kaziyankhule. And I took the same approach today whereby I asked the people and funse mafunso ndikamayankha ngati pali zina zoti zikuyankhula manifesto yathu ndiwauza Malawi kuti zikutere malinga na manifesto yathu.